Дзӕуджыхъӕуы байгом дукани «Печать Осетии», зӕгъгӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд медиакъорд «Терские ведомости»-мӕ. Уыцы хъуыддаджы сын баххуыс кодтой нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, стӕй рауагъдад «Ир». Дуканийы ис алыхуызон чингуытӕ, аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, дзырдуӕттӕ, нӕ республикӕйы зындгонд адӕмы царды тыххӕй ӕрмӕджытӕ, ирон адӕмы историйы чингуытӕ, ӕндӕр ахӕмтӕ. Сты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Ам ма ссарӕн ис канцелярон ӕрмӕджытӕ националон ӕууӕлтимӕ. Нӕ республикӕйы мыхуыргонд цӕуынц бирӕ курдиатджын поэттӕ ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ парахат кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ республикӕйы нӕй. Уыцы хъуыддаг хуыздӕрдӕм раивыныл сӕ зӕрдӕ дарынц медиакъорд «Терские ведомости». Къорды сӕйраг редактор Габуты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмгуыст кӕнынц Ир ӕмӕ ӕндӕр рауагъдадтимӕ. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц Сабырдзинады проспекты ноджыдӕр иу дукани байгом кӕнын. Фӕнды сӕ сӕ куыст хъӕутыл дӕр апарахат кӕнын. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы хорздзинад ӕрцыди, уымӕ ирон адӕм, Иры дзыллӕн абоны фӕлтӕр рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ иу рӕстӕг уыди ирон чиныджы дукани, ирон чиныг, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый ӕхгӕд ӕрцыд цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Мӕ ацы чиныгдон кӕй фӕзынди, ацы дукани кӕй фӕзынди, мӕ ирон адӕмӕн сӕхи мадӕлон ӕвзагыл сӕ бон райдзаст дуканийы ирон чиныгыл хӕнын кӕй уыдзӕн ногӕй, уый у хорздзинад, уымӕн ӕмӕ мӕ фыдгул та ма чиныгмӕ кӕса, уӕлдайдӕр мадӕлон ӕвзагыл чиныг. Ирон чиныгӕн дукани нал уыди, бирӕ азты дӕргъы дукани нал уыди, ӕмӕ нӕ рауагъдад та чингуытӕ уагъта, хорз чингуытӕ уагъта, фӕлӕ сӕ кӕм ауӕй кӕна, ахӕм бынат нал уыди. Йемӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, мӕнӕ Таутиаты Хъазбегӕн цӕрӕнбон бирӕ уыд, ног директорӕй сӕвӕрдтам, уым рауагъдад ӕмӕ архайы, архайы йӕ бон куыд у, афтӕ архайы ӕмӕ мӕнӕ ацы гыццыл дукани дӕр байгом кодта, ӕмӕ уадз ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕ зоной, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ зоной, мӕ ардӕм цӕудзысты ӕмӕ сӕ ирон чиныг куы хъӕуа, хорз ирон чиныг, уӕд ӕй ам лхӕндзысты.